Bore da pawb. Croeso i Cais Salem, y bobl sydd yma yn yr adeilad ac y bobl sy'n gwylio adre neu unrhyw le. Yn amlwg, mae cyfnod a hyn y bryd yn anodd i sawl rheswm. Dwi'n gwybod fod lot o bobl yn stryglo. Ond, lle bynnag da ni yn capel fama neu adre neu rhywle, da ni dal hefo Duw sydd ddim yn newid o gwbl. Ac os da chi'n edrych trwy y Beibl, os da chi'n edrych am bobl fel Joseph, Moses, Dafydd, y Brenin, lot o bobl yn y Beibl, maen nhw'n cael amser rili anodd weithiau, but actually maen nhw dal yn ffeindio'r ffordd i moli Duw. Os da chi'n edrych ar y salmau yn enwedig, da chi'n jyst yn ffeindio, actually, ti'n gwybod, maen nhw dal yn dim yn pretendio, dydy pethau ddim yn anodd, but maen nhw dal yn moli Duw. So, bore yma, obviously, da ni ddim yn gallu canu yn y capel, da ni dal yn gallu dod yma a ddoli Duw. And obviously, os da chi'n adre, then gallwch chi canu allan a moli Duw. Fel o'n i'n deud, os da chi'n yma yn corfforol, then, dim yn gallu canu, but da chi'n gallu clapio, hymio, and fel yr ail can yn deud, can fenaid can, dim ots am beth sy'n dod allan o'r ceg, beth sy'n digwydd yn yr calon ac yr enaid sy'n bwysig. So, os da chi eisiau sefyll, nawn ni canu hefo'n gilydd. Indeed gyda nefoedd yn olawn o'i fod, diwrnod a pechod yn ddi fel y fawr. Iesu daeth ato me anwyd o fod, fe wedi plith yn y siampl i mi. Cael yn gnawd ar goleuni amlygu, gwaniant i ni. Dywydd yn haru, yn marw i'n hach, yn beddrod fi'n gario, fy mechod i ffwr. Codi i'n cofio'n hain, rhagaf y glwyddo, yn diwrnod godidog, y bydd ef yn dod, godidog dydd. Indeed fe arweinwyd i fyny Calfario, diwrnod fe hoelwyd i farw a bref. O'r oedd o fydus cynefyd a doli, yn cario ein pechod, gwaredwr i wir. Drwy o gariad, nawr wedi hoelio, yr bryn dros a fi. Dywydd yn haru, yn marw i'n hachu, yn beddrod fi'n gario, fy mechod i ffwr. Codi i'n cofio'n hain, rhagaf y glwyddo, yn diwrnod godidog, y bydd ef yn dod, godidog dydd. Indeed nid oedd angau yn medru ei drechu, yn diwrnod symudwyd y garreg o'r byd. Yn fe gododd fe ddaeth buddugoliaeth, nawr dydd yr chafu fy arglwydd am byth. Allodd angen ar beddig effilio, fe gododd yn byr, yn bywydd yn haru, yn marw i'n hach, yn bedrod yn gario, fy mechod i ffwr.
Ti'n mor anhygoel. Da ni'n meddwl am popeth yn y byd. Mae lot o beth anodd, but hefyd, da ni'n weld ti torri trwyddo. Da ni'n weld y presenoldeb di mewn bob math o lle. Da ni'n jyst eisiau teud diolch di. Diolch, ti'n di gadael ni a ben ei hunan. But ti'n gyda ni. Ti'n gweithio yn ei mywyd a ni. Ti'n gweithio yn y byd. Diolch i ti ar holl lleoedd.
sy'n digwydd yn y byd, yn y dref yma, unrhyw beth sy'n digwydd, da ni jyst eisiau dweud, hallelujah, Duw, ti'n heiddio'r clod bob tro, bob dydd, beth bynnag sy'n digwydd. Diolch, Duw. Amen. Wel, bore da bawb. Di pawb yn iawn bore yma? Gret. Croeso i Gersalem bore yma. Diolch i Martin am arwen yr addoliad. Di hwn yn dod trwy ddo, Rod? Ia? Iawn? Oce. Na ni, wel croeso. Croeso i bawb sy'n gwylio o adre hefyd. Mae'n braf cael eich cwmni chi bore yma. Gynnu ni jyst y cyhoeddiadau nesaf. Sef rhan pwysica'r gwasanaeth, fel da ni'n neud joc bob tro. Mae manylion y casgliad ar y sgrin nawr, allwch chi roi os da chi'n dymuno drwy neges destun, neu drwy fynd i'n gwefan cersalem.com/roi, a mae modd gwneud fan yna. Mae yna gardiau nadolig BMS ar werth yma, felly mae nhw tu ôl lawri fyna yn y gegin. Gai ofyn yn garedig i chi ymarfer ymbellau cymdeithasol wrth bod chi'n mynd i edrych beth sydd yna, so gych chi gymryd eich tro. Wedyn, da ni wedi bod yn gwneud casgliad i Tia Fund dros yr wythnosau diwetha, a fe gaethon ni gwiz nos Sadwrn diwetha. Felly diolch i bawb sydd wedi rhoi yn hael i'r casgliad yna, a bydd check o 750 yn mynd i Tia Fund. Neu wedi mynd, dwi'n meddwl, ers dydd Gwener. So diolch i bawb sydd wedi cyfrannu i'r casgliad pwysig yna. Oes rhywbeth arall ar ôl? Na? So yr unig beth arall i sôn ydy jyst rhannu gyda chi am be da ni'n bwriadu, neu sut da ni'n bwriadu dathlu'r Nadolig efo'n gilydd fel eglwys eleni. Fel arfer, wrth gwrs, mae'n gwasanaethau Nadolig ni yn rhyw fath o uchafbwynt y flwyddyn, dydy, a mae'r capel yma yn gyfforddus lawn yn y gwasanaeth teuluol da ni'n neud, a hefyd yn y gwasanaeth carolau. Ond wrth gwrs, dim ond 28 o bobl ar y tro sy'n cael dod i'r capel ar hyn o bryd, felly da ni yn trio meddwl am ffyrdd fwy creadigol o ddathlu y Nadolig gyda'n gilydd. Ac un o'r pethau byddwn ni'n gwneud, ar ddydd Sul yr 13 o Ragfyr, so mae hwnna 2 wythnos i heddiw, dwi'n meddwl, ynddi? Ynddi? Ie, dwi'n meddwl. 2 wythnos i heddiw. Mi fyddwn ni'n cael diwrnod o wasanaethau awyr agored. A falle bod rhai chi'n meddwl, well, beth os fydd y tywydd fel ddoe? Wel, dowch eich Wellingtons. So'r syniad ydy bod ni'n mynd i gael y gwasanaeth bore dydd Sul, awyr agored, a wedyn yn hwyrach yn y dydd, mi fydd yna beth da ni'n galw'n profiad y Nadolig, sef rhyw fath o brynhawn interactif le fyddwn ni'n mynd â pobl drwy stori'r Nadolig. A mae'r cyfan mynd i fod yn digwydd ar dir, jyst ar gyrion Caernarfon. Dwi ddim yn dasgelu lle yn union mae o eto, achos mae hwnna'n rhan o'r suspense da ni'n trio creu. So fe raid i chi gofrestru i ddod i gael y manylion lle fydd o yn digwydd. Mae'n mynd i fod fel fath o magical mystery tour y Nadolig. Ond da ni'n mynd i chwarae ffilm fach nawr, sy'n jyst yn rhannu rhywfaint mwy ynglyn â hyn. Diolch, Rodri.
Wel, helo ffrindiau. Da ni mewn safle arbennig iawn bore yma'n cynllunio profiad y Nadolig, sef digwyddiad cyffroes iawn byddwn ni'n neud yn yr awyr agored yma yn y safle cyfrinachol fan hyn ar dydd Sul yr 13 o Ragfyr. Bydd na fwy o fanylion yn cael ei rannu ar wefan Cersalem a Facebook cyn bo hir ynglyn â sut mae cofrestru i ymuno gyda ni ar gyfer y profiad arbennig yma mewn ychydig wythnosau. Byddwn ni yn taro ymlaen efo trefniadau beth bynnag yw'r tywydd hyd yn oed os ydy'n lif fel heddiw. Mi fydd e'n digwyddiad cyffroes yn yr awyr agored lle fydd angen Wellingtons a gewn ni ddathlu'r Nadolig gyda'n gilydd. Ni'n disgwyl mlaen i weld. Ar gyfer hwnna. So fyddai'n gofyn i dipyn ohonoch chi am help i baratoi a rhedeg y diwrnod. So'r syniad ydy, fel o'n i'n deud, am 10 o'r gloch yn y bore fydd yna oedfa, a bydd pobl yn gallu dod a camping share efo chi, neu ista yn y car os fydd hi'n oer ac yn lib, a mi fyddwn ni'n canu carolau. Wrth gwrs, dyna yw'r prif atyniad o wneud yn yr awr agored, sef bod pobl actually yn gallu canu. A wedyn, fel o'n i'n dweud, yn y pnawn wedyn, mi fydd yna fwy o weithgareddau. Oherwydd y rheolau Covid, mae yna dal cap ar dim ond 30 oedolion ar y tro sy'n cael dod. Dyna pan bod ni yn meddwl wneud sort of 3 peth yn ystod y diwrnod yn ytrach na bod lot o bobl yn dod i un peth. Fydd e'n ffordd fwy diogel o wneud pethau. Felly, yn yr wythnos nesaf, mi fydd yna adran ar yn gwefan ni le fyddwch chi'n gallu cofrestru i ddod. I chi sydd yn gwylio o adre, mi fydd y gwasanaeth am 10 o'r gloch yn cael ei ddarlledu on location i chi. So, os i chi ddim yn gallu dod, yna gobeithio byddwch chi dal yn gallu bod yn rhan o'r diwrnod a rhan o'r profiad efo ni. Gen i blygu pen mewn gweddi. Wel, y Dduw Dad, da ni yn diolch i ti am y diwrnod newydd yma. Da ni'n diolch o Dduw Dad bod ti yn Dduw ffyddlon i ni, beth bynnag yw'r amgylchiadau. I ni diolch wrth i ni ddechrau troi'n golwg tuag at y Nadolig, bod ni yn dathlu, bod hwnna'n golygu fod Duw gyda ni, Emmanuel. Bod Duw gyda ni. O Dduw Dad, mae hwnna yn golygu gymaint mwy rhywsut y Nadolig eleni, wrth bod teulu falle ddim yn gallu bod gyda ni. Wrth bod ni ddim yn gallu mwynhau presenoldeb ffrindiau yn yr un ffordd dros yr wythnosau nesaf. Wrth bod ni ddim yn gallu mynd i bartis dolyg ac yn y blaen. O Dduw Dad, ni'n diolch fod yna gymdeithas, a fod yna gwmni, a fod yna lawenydd dofn i gael pan wyt ti yn dod mewn i'n bybl ni fel petai. Felly o Dduw Dad, bydd efo ni bore yma, wrth bod ni yn dysgu mwy amdano ti ac addoli ti y Duw byw. Ni'n gwahodd yr Ysbryd Glân i fod gyda ni felly am weddill yn amser ni bore yma, yn enw Iesu. Amen. Mae'n 7 o gloch y bore. Ydych chi ddychmygu nawr? Dwi ddim literally yn 7 o gloch y bore. Mae'n 7 o gloch y bore ac mae larwm wrth ochr y gwely yn canu. Ond ddim larwm yw ond yn hytrach eich iPhone chi. Chi'n codi fe fyny dim ond i wasgu'r snooze button. Ond just wrth bod chi ar fi'n gwasgu'r snooze button, mae yna ping, ping, ping yn mynd. Mae gyda chi 10 e-bost newydd, gyda chi 2 neges Messenger, mae gyda chi 3 neges WhatsApp, gyda chi 2 neges Telegram, a gyda chi app ydi Telegram, dwi ddim dal yn cael Telegrams. Gyda chi cwpl o liked photos ar Instagram, a mae gyda chi cwpl o replies i neges dylech chi ddim wedi danfon yn hwyr ar Twitter neithiwr. A dim ond 2 e-bost gan Arwel Jones. Un o'n nhw am 4:45 y bore, a'r llall am 6. Chi'n mynd lawr grisiau, a mae Alexa'n pulseitio golau oren yn y gornel.
A'r plant wedi dysgu bod hwnna'n golygu fod yna rhywbeth mynd i gael ei ddilifro heddiw. Fwy na thebyg gan fab Susan Kelly. Chi'n goffod torri'r newyddion drwg i'r plant. Mae washers newydd i drwsio y sinc yw e. Nid mwy o ddynion Lego. Wedyn, mae'r hogiau yn gwrthod bita brecwast tan fod y cartŵn oedden nhw eisiau watcho yn cael ei roi ymlaen ar yr iPad. Ond wrth gwrs, does dim cytundeb pa cartŵn maen nhw'n gwylio. Felly mae yna 2 iPad yn dod allan. Ac i fi yn iste yn y canol yn flicio trwy BBC News. Ar y pwynt yma, mae mam dal yn cysgu. Ond a bod yn deg, fi oedd hi lan trwy'r nos efo Nedw. Yn y diwedd, chi'n llwyddo i adael y tŷ, ond chi wedi gadael rhy hwyr i gerdded i'r ysgol bod chi dim ond yn byw hanner milltir i ffwrdd. Felly'n taflu nhw mewn i'r car. Y radio'n dod ymlaen, mwy o ystadegau am Covid. Mynd dros y speed bumps, bang, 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 cyrraedd yr ysgol. Gollwng y plant yn yr ysgol, rhithro nôl i'r car. Cau llygad ac anadlu am y tro cyntaf yn y diwrnod. Ond wedyn mae'r ffôn yn canu eto, a mae dyn ar y ffordd i'r tŷ i drwsio'r tumble dryer. Chi barod 2 awr mewn i'ch diwrnod, a chi ddim hyd yn oed wedi meddwl am Dduw, heb sôn am ddweud bore da wrtho fe. A ti yw'r gweinidog. Nawr ydy hwn yn swndio yn gyfarwydd. Falle ddim y bit ti yw'r gweinidog, ond dyma'n aml iawn sut mae nwrnod i yn cychwyn, os ydw i'n hollol onest amdano fe. Ac o'n i'n esbonio wythnos diwetha wrth bod ni'n cychwyn edrych ar Eseia, bod Israel yn byw trwy gyfnod eitha tywych a eitha grym. Ac un o'r pethau oedd yn neud e'n anodd i bobl Dduw yn amser Eseia, oedd bod nhw'n byw yng nghanol sŵn, yn byw yng nghanol môr o leisiau eraill, oedd yn trio mynd â'i sylw nhw bob awr o'r dydd, bob munud o'r dydd. Nawr, doedd dim smartphones na pethau fel yna i gael yn amser Eseia, ond eto mewn ffordd wahanol, mi oedd yna leisiau a dylanwadau eraill yn trio mynd â'i sylw nhw. Ac oedd e'n hawdd iawn i bobl yn amser Eseia golli ffocws o pwy oedden nhw, pwy oedd Duw a beth oedd pwrpas Duw iddyn nhw. Oedd e'n hawdd iawn iddyn nhw anhofio gofyn pwy ydy'r gwir Dduw, beth oedd cynllun y Duw yna, a beth oedd ei gynllun y Duw yna iddyn nhw. Yng nghanol yn bywydau prysur ni, pa leisiau tybed i ni yn gwrando arnyn nhw? Pa leisiau da ni angen dysgu tiwnio allan mwyn i ni diwnio mewn i'r Duw sydd wedi'n creu, a'r Duw sy'n caru ni, a'r Duw sydd yn rhoi pwrpas i ni. Nawr yn yr adnod gyntaf o Eseia i ni'n mynd i fyfyrio arno fe bore yma. Mae Eseia yn pwynt neu o leia proffwyd yn rhaddodiad Eseia yn sôn fod pobl yn ei amser wedi cael eu tynnu ffwrdd i wrando ar leisiau a dylanwadau eraill. Mewn geiriau eraill, maen nhw wedi creu diwiau eraill, wedi creu eilunod, idols eraill i fynd â'i sylw nhw. A mae'n dweud fel hyn yn Eseia 41:29. Mae ei delwau metel mor ddisylwedd ag anadl. Nawr, mae Arfon Jones wedi mynd am gyfieithiad eitha sedate fan hyn, o leia sedate yn ôl safonau Arfon. Achos mae yna rai cyfieithiadau yn cyfieithu fe'n debycach i mae ei delwau metel nhw fel rhech. Hynny yw, bod ei delwau metel nhw, just air poeth yw e. Does dim sylwedd. Ddim just bod dim sylwedd, ond actually mae e'n beth eitha ddim yn neis yn y diwedd. Be mae Eseia yn neud fan hyn
fel mae'n ei dro ar ôl tro yn y llyfr, ydy atgoffa bobl bod nhw wedi cochi golwg ar y Duw go iawn a wedi setlo am dduwiau llai a duwiau ffals. Mae'n trio dweithio nhw bod nhw wedi troi i drio ffeindio pwrpas, trio ffeindio perthynas mewn pethau eraill, lle mewn gwirionedd maen nhw wedi cael eu creu i ffeindio pwrpas a bod mewn perthynas gyda'r Duw sydd wedi eu creu nhw. Maen nhw wedi cael eu creu i garu Duw a drwy hynna caru eraill, gan gynnwys caru gelynion. Wrth golli ffocws ar pwy ydy Duw, maen nhw hefyd wedi colli ffocws wedyn ar garu i gilydd a caru pobl o'i cwmpas nhw. Dyna pam oedd lot o anghyfiawnder, lot o gamdrin o gwmpas yn amser Eseia. Nawr tybed, unwaith eto, ydy hyn yn gyfarwydd. Tybed ydy ni, yn ein bywydau ni ac yn ein oes ni, wrth i bobl golli ffocws ar y Duw sydd wedi creu nhw. Tybed ydy hynna yn anorfod wedyn yn colli ffocws ar, gwerth mewn pobl wedyn hefyd. Nawr wrth i ni drio meddwl am y duwiau ar ei lunod cyfoes. Nawr mae'n rhy hawdd falle i ni feddwl, chybod, y duwiau ar ei lunod cyfoes ydy arian, pŵer a rhyw. Dyna ni. Mae'n rheina yw'r fel y go-to enghreifftiau cyfoes o ei lunod. Ond beth sydd eisiau ni wneud mewn gwirionedd ydy archwilio'n onest le ni yn cyfri'n gwerth. Falle yn ein cyflog, falle yng ngwerth yn tŷ, falle faint o bensiwn sydd gyda ni. A falle drwy ofyn y cwestiynau yna, peth yna'n iawn yn ei lle, ond wrth ofyn faint o headspace, faint o chi yn calon mae'r cwestiynau yna'n cymryd, bod ni'n ostynedig yn gorfod dweud, mae'r pethau yna'n gallu bod yn dduwiau a gallu bod yn eilen. Neu falle bod angen i ni ofyn y cwestiwn le i ni yn ffeindio yn pwrpas. Falle yn ein swydd. Falle yn y rôl sydd gyda ni yn ein cymuned. Falle yn y rôl sydd gyda ni hyd yn oed yn y capel neu yn yr eglwys. Unwaith eto, pethau sy'n iawn yn ei lle, ond os mae dyna sydd wrth galon yn bywyd yn pwrpas ni, yna tybed ydy'r pethau yna wedi dod yn eilen. Neu falle bod angen i ni chwilio le ni'n ffeindio cysylltiad ag affirmation mewn bywyd. Ar Instagram, ar Facebook neu Twitter falle. Pethau sy'n iawn yn ei lle, ish. Ond os ydyn ni yn poeni faint o likes da ni'n cael, neu faint o comments, neu pwy sy'n cytuno gyda ni a pwy sydd ddim, a mae dyna sydd yn rhoi heddwch i ni ar ddiwedd pob dydd, neu'r peth cyntaf yn y bore, yna tybed ydy'r pethau yna hefyd wedi gallu dod yn eilen i ni. Y pethau mae gyd, swydd, cartre, gwaith, rôl yn yr eglwys, maen nhw gyd yn bwysig a maen nhw gyd yn iawn yn ei lle. Ond maen nhw'n gallu dod yn dduwiau bach yn ein bywyd ni'n dydyn? Maen nhw'n gallu dod yn eilen, yn idols i ni. A dwi'n teimlo fod eilinod chydig bach fel bad breath. Chi'n gallu ogleuo fe ar pobl eraill, ond chi beth yn ni ogleuo fe arnoch chi eich hun. A mae hwnna'n sicr yn wir amdana i. A falle bod hwnna'n sialens i rywun yma bore yma neu rywun sy'n gwylio o adre. Mae Eseia'n dweud wrth bobl i ddydd i wylio rhag rhoi ffydd yn y duwiau ffals yma. I roi di ffydd mewn duwiau ac eilinod sydd ddim byd ond air poeth. Nawr o fynd ymlaen wedyn at yr ail adnod dwi eisiau ffocysu arno bore yma. Eseia 44:6. Yn niw, Iawe, mae gyda ni
dduw gwell. Mae gyda ni dduw sy'n rhoi pwrpas. Mae gyda ni dduw sydd yn rhoi gwerth i ni ac sy'n helpu ni roi gwerth i bawb o'n cwmpas ni. Fi ydy'r cyntaf a fi ydy'r olaf. Does dim Duw arall yn bod ar wahân i mi. Nawr yng nghyfnod Eseia, mi oedd gan bob cenedl a llwyth i Dduw ei hun. I ddweud y gwir, oedd gan rhan fwyaf o genhedloedd nifer o dduwiau. Ac un o'r pethau oedd yn wneud Israel yn unigryw oedd mae dim ond un Duw oedd gyda nhw. Oedd yn grefydd monotheistic. Ond beth oedd yn wirioneddol radical am Dduw Israel oedd bod e'n nid yn unig honni mai fe oedd yr unig Dduw, ond bod e actually yn Dduw dros bawb, a bod e ddim yn exclusive yn Dduw i Israel. Wrth gwrs, mi oedd gan Israel rôl arbennig ac unigryw, ond rhan o rôl arbennig ac unigryw Israel oedd paratoi y ffordd i ddangos mai hwn oedd y Duw i bawb. Hwn oedd y Duw oedd wedi creu y cosmos ac yn cynnig achub y byd cyfan. Nawr yn yr amser yma, mi oedd yr honiad mai Duw Israel oedd yr unig wir Dduw, yr un mor amhyblogaidd ac yw'r honiad heddiw. Mae Iesu yw'r unig ffordd. Ond jyst achos bod rhywbeth yn amhyblogaidd, dwi ddim yn neud yn llai gwir. Ac felly yn bod ni fel Cristnogion wrth gwrs yn parchu crefyddau eraill a parchu barn wahanol ynglyn â Duw, mae mor bwysig bod ni yn cofio ac yn parhau gyhoeddi mae Iesu yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Achos rhan mawr o'r gobaith Cristnogol yw mai nid cyflwyno nifer o opsiynau yn Duw ni, ond dod i gynnig cariad maddeuant a bywyd yn ei holl gyflawnder. Creawdwr y cosmos yn dod i achub y greadigaeth gyfan. Mae yna ddyfyniad da gan weinidog o America, Tim Keller. The gospel is an exclusive truth, but it's the most inclusive, exclusive truth in the world. Hynny yw, fel Cristnogion, da ni'n credu mai Iesu yw yr unig ffordd. Ond mae'r ffordd yna ar agor i bawb sydd yn troi ato fe. Fi ydy'r cyntaf a fi ydy'r olaf. Does dim Duw arall yn bod ar wahân i fi. A falle, chybod, pan i chi wedi ffeindio'ch hunan mewn twll, pan i chi wedi hitio'r gwaelod, yna ddim opsiynau chi rili eisiau, ond ffordd, ynddo fe? Chi'n deall beth sydd gyda fi? Hynny yw, dwedwch nawr bod chi wedi mynd i ryw gyfyngdar. Na i ddefnyddio enghraifft ysgafn jyst i ddarlunio'r peth. Dwedwch nawr bod chi'n ganol nunlle, mae'ch car chi wedi torri lawr, mae'n bwrw eira i chi ar ben mynydd, a chi'n ffonio'r mecanic i ofyn be dwi fod i wneud. A chi jyst eisiau'r mecanic i ddweud, gwnewch hyn, dyfod, mwyn cael chi allan o trafferth. A wedyn chi'n dymugu'r mecanic, wel, mae yna sawl opsiwn o dyflaen di. All di naillaw wneud hyn, all di naillaw wneud yr llall, all di naillaw dyd i da, a ti just dweutho fi beth i wneud, ti'n gwybod? Ac dyna sut mae efo Duw. Pan da ni'n ffeindio yn bywydau falle wedi torri, pan da ni'n ffeindio perthnasau o'n gwmpas ni wedi torri, pan da ni'n edrych ar fyd toredig o'n cwmpas ni, na nid opsiynau da ni isio, ond ffordd. A mae Iesu yn cynnig y ffordd yna i ni fel yr unig wir Dduw. Enghraifft ysgafn arall i chi. Rodri'n chwerthin, achos mae gyda fe copi o'r nodiadau, so mae'n gwybod beth sy'n dod. Nawr, dwi'n yn gwybod os da chi yn gwybod beth di Netflix surfing.
Falle, na, neb. O na, mae Arwel yn gwybod, Hynny, pan da chi'n... Mae gwaith y dydd wedi darfod, mae'r gegin yn lan at aclus, mae'r plant yn ei gwely, a un o'r nosweithiau pryn yna, le da chi'n llyst ar y soffa. A chi'n penderfynu, na i weld beth sy'n ar Netflix, neu iPlayer, neu beth bynnag. A wedyn chi jyst yn flicio trwyddo. Ti eisiau watcho hwnna? Na, ti eisiau watcho hwnna. Ti eisiau watcho... Gyd i watcho fes ti moyn? Na, neu watcho... watcho hwnna. Watcho hwnna. Mae bach yn hwyr na. Yn jyst mynd i gwely? Yn jyst mynd i gwely. Yn nghanol yr holl opsiynau, chi'n hendlan ddim yn watcho dim byd. Mae pethau'n haws pan oedd gyda ni 4 sianel. Dydy mwy opsiynau mewn bywyd ddim o'r reidrwydd yn beth da. A dwi'n meddwl bod yr un peth yn wir pan mae'n dod i gwestiynau mawr bywyd. Pan mae'n dod i gwestiynau tragwyddol bywyd. Nid opsiynau da ni angen, ond ffordd. Mae bywyd yn rhy fyr i chansio hi gyda sawl gwahanol dew bach neu sawl gwahanol eilyn yn bywyd. Be da ni angen ydy roi rheina i lawr ac edrych at Iesu. Iesu sydd yn cynnig bywyd yn ei holl gyflawnder. Iesu sy'n cynnig maddeiant. Iesu sydd yn achub y byd a mae'n cynnig lle i ni yn y cynllun rhyfeddol yna. Mae Ann Griffiths wedi dweud ganrifoedd yn ôl erbyn hyn, beth sydd i mi mwy a wnelwyf ag eilunod gwael y llawr. Tystio wyf na Duw ei cwmni yw gystadlu am Iesu mawr. O am aros yn ei gariad ddyddiau foes. Oedd Ann Griffiths wedi deall. Mae'r holl eilunod yma, yr holl ddiwiau bach yma da ni'n gallu creu yn bywyd. Maen nhw'n ddim byd i gymaru efo be mae Iesu yn ei gynnig. Ond rhai yda ni, oherwydd y natur ni, da ni'n setlo am rhywbeth llai trwy'r amser yn dydan. Dwi'n cofio rai blynyddoedd yn ôl pan oedd tad Will Bowden yn pregethu, Richard Bowden. Chi'n cofio y noson yna? Ac un o'r delweddau oedd efo fe. Dwi'n cofio'r stori, ond dwi'n cweith i cofio'r pwynt oedd yn trio wneud, so dwi'n probably mynd i iwsio fe i wneud pwynt gwahanol nawr. Ond gyda fe ryw stori am rhyw wraig oedd wedi bod yn paratoi swper mawreddog trwy'r dydd. A wedi bod yn paratoi starter hyfryd, wedi bod yn paratoi y prif gwrs a pwdin a pob dim. Wedi bod yn slafio yn y gegin trwy'r dydd yn paratoi y swper hyfryd yma. A wedyn y gŵr yn cyrraedd adre, nid fel na mae'n tu ni, ond y gŵr yn cyrraedd adre, a rhaid yn gyffroes i gyd i sôn am y swper mawreddog yma sydd yn ei ddisgwyl e. A'r gŵr ys yn mynd, actually, I'll just have a hamburger. A da ni weithiau yn gallu bod un peth efo Iesu'n dydan. Mae Iesu'n cynnig y gorau i ni. Mae'n cynnig y bywyd gorau i ni. Mae'n cynnig bywyd tragwyddol i ni. Ond da ni jyst yn setlo am yr hamburger. Am y diwiau eraill, am yr eilunod eraill sydd yn bywyd. A trio ffeindio satisfaction yn y pethau yna. Tra bod y peth gorau ar gael i ni yn Iesu am ddim ac fel rhodd allan o'i gariad e. Felly nes i ddechrau bore yma drwy sôn am y distractions sydd o'n cwmpas i. A dwi'n siŵr fod yna distractions a lleisiau eraill o'ch cwmpas chi hefyd. Ond yng nghanol y distractions a'r sŵn yma, mae yna wahoddiad bore yma i ni diwnio allan o rheina a tiwnio mewn i'r Duw sydd wedi'n creu ni, a'r Duw sydd wedi yn caru ni. Ac wrth i ni ddechrau edrych tuag at y Nadolig, i ni'n cofio bod y Duw yna wedi ploncio'i hun reit o'n blaenau ni yn Iesu Grist. I hawlio'n sylw ni i fyw yn ymplith. Duw efo ni. Duw sydd wedi dod i roed rhyddid i ni. Ac enw y rhyddid yna ydy Iesu. Gadewch i ni blygu pen mewn gweddi. Wel, y Dduw Dad, yn ostynedig, i ni gyd yn cyffesu, yn bod ni yn llawer rhy aml yn gadael i leisiau a dylanwadau a diwiau bach eraill
godi yn bywyd ni a mynd a'n sylw ni. Maddau ni am y troion le da ni yn trio ffeindio'n gwerth yn y pethau yna. A gad ni yn hytrach edrych sy'n at groes Iesu, lle ni yn gweld yn gwerth fyna. Pa mor werthfawr yda ni? Wel, da ni ddigon gwerthfawr i Iesu roed i einioes drosta ni. Dyna pa mor werthfawr yda ni yn dolwg di. Felly o Dduw Dad mewn byd o opsiynau dangos i ni be ydy y ffordd. I ni'n diolch mae Iesu yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. A mae'r ffordd yna sydd yn arwain ni at y rhyddid sydd i gael ymreichiau y tad. Felly o Dduw Dad gad i'r neges yma effeithio'n calonnau a cyfeiriad yn bywyd ni bore yma a pawb sy'n gwylio o adre. O Dduw Dad, i ni'n gofyn i'r ysbryd glân symud unrhyw neges da ni wedi clywed bore yma o'r pen a cyffwrdd y galon. Da ni'n gofyn hyn yn enw arbennig Iesu Grist. Amen. Iawn, so mae'r band mynd i ddod nôl fyny nawr i'n arwain ni mewn un can i orffen. Diolch Rhys am y neges. Yna ni jyst gorffen efo'r un can arall os da chi eisiau sefyll. O fel y bwcha, fi unwaith rhwng o fawr a mynydd tu hwnt i mi. Joyce yn efoedd gan deud yn enw yn nos. A thrwy tywyllwch daeth dyhangion i chwalodd cysgodion fenau di. Y gwaith orffennwyd hyd yn diwedd sylwyd Iesu dychmygau i y fathri garedd a galon dreiniau diddiwedd os dyw'r holl oesoedd daeth o'r gogoniant i gario mai yng ngwylydd fi y croes lefarol rwy'n wedi
diolch Rhys eto am y neges. Jyst i atgoffa pawb, maen nhw sy'n gwylio adre, mae yna 2 Zoom ar ôl yr Oedfa, so basically mae'n munud. Mae yna un Clwb Plus sydd addasu ieuenctid ag oedolion ifanc. So os ti isio cod, gofyn i Ran neu Lowry, ti ôl fi. Ag mae yna Clwb Coffi Cae Salem, croeso i pawb, unrhyw oed, os da chi eisiau ymuno, mae cod yna ar y sgrin a dwi'n siŵr fydd yn yr Facebook chat hefyd. So, just i cloi y gwasanaeth bore yma, nawn ni deud yr gras am gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas fy ysbryd glân, a fyddwn ni godyn ni o'r awr hon, ac hyd byth. Amen.